Хәерле сәгатьтә, дуслар, Башкорт интернеты яңалыктарына байкау яһарга вакыт етте. Һеҙҙең менән мин, Назгөл Ғалиева. Беҙҙең саҡырыуҙы тыңлап, бик күп видео таҫмалар ебәргәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙҙән артабанда ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс яҙмалар көтөп ҡалабыҙ. Бәхетнамә төркөмөнә шәхсән миңә яҙа алаһығыҙ. Йәштәр араһында сәләмәт тормош алып барыу модаға инде. Был юнәлеште популярлаштырыусы Роберт Дәүләтшиндың видео таҫмалары социаль селтәрҙә бик популяр. Әйткәндәй, ул бөтөн республика буйлап үҫеп килгән быуынды дөрөҫ юл менән барырға өндәй. Батырҙар, батырҙар бар, батырҙар, батырҙар. Батырҙар, батырҙар бар, батырҙар. Быға тиклем өндәшмәнек инде асылды тел. Бына нарут фекерҙе һеҙгә әйтербеҙ гел. Кесе тулҡын егеттәрҙең ошо йүнәлештә. Хит парадта беҙ әле юҡ эҙләп бәйләнештә. Беҙ барыбыҙ һеҙҙең хыял көсө матур батыр беҙ. Бөрйән районы таксистарына ултырһағыҙ, бер үк иғтибарлы булығыҙ. Ни өсөн икәнен киләһе яҙмала ҡарайыҡ. Апарып таштали. Ҡайҙа? Бүрәнгә генә апарып таштали, пожалуйста. Яманлыҡ ҡабаланам. Алты түләләйҙә. Блин, ҡойбат табаһың. Уйя барам атыу. Ен башҡа машина бөткәнме? Үҙенең һығылмалығы менән күптәрҙе әсир иткән Лилия Ҡолсәйетованың видеояҙмаһын хатта бер нисә кеше ебәрҙе. Баш түбән тороп, аяҡтары менән уҡ яндан сәпкә тейҙерә белгән ҡыҙға һоҡланып ҡарайбыҙ. Әлегә беҙҙең яңылыҡтар тамам. Тапшырыу дауам итә, ә мин киләһе рубрикаға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ!